Tere, head kohtla-järvelased! Endiselt olukord Ida-Virumaal ja Kohtla-Järvel on pingeline. 14 päeva jooksul Ida-Virumaal on 350 positiivset juhtumit ja viimase ööpäeva jooksul on 80. Ja peab ütlema, et Kohtla-Järvel ka olukord ei ole veel rahuldav. Et viimase ööpäeva jooksul on registreeritud 24 juhtumit. Pingeline olukord on meil praegu vanurite hooldekodus, kus on hetkel 90 vanurit positiivse tulemusega. Ja personali osas on ka haigestunud inimesi. See teeb muidugi muret teenendamisel ja õnneks peab tõdema, et enamus vanuritest ei ole raskelt haiget ja haiglas viibivad ainult 6 inimest. See olukord nõuab meilt endiselt maskide kandmist, käte desinfitseerimist ja mitte koguneda suurte seltskondadega koos viibimisel. Ja loomulikult on praegu keelatud kõik üritused. Meie koolid on distantsõppel ja meie huviharidus on ka distantsõppel. Ja kultuuriüritusi kultuurimajades meil sellel aastal ei toimu kahjuks. Et peame mõistlikult suhtuma selle probleemisse ja kõik koos saaksime selle üle elada, et see kiiremini lõpeks.